nabo kama mbio mwana mbia renge akwana no mwana na mubekere gitamba na musibabia onte biwansi no menifungia bisuri ama taisa kwa bere bia so abore rara oyo mwabona ari ngomo ka uri kirasinye na mutigane na matebie sibi na myoka uchese nyaruka yana enke na chiko yatebire ne tubwati kento kuri ranchi na so na nyomwana nerega kumyoka kuri mate ga iga utira onte na incho mwana ngayari won tu aso kubona twens tu aba machara twens para no to ne kamati yana won to gocha otokani mo basa kwenda kuri omwana oyi na mate na wona kani fini atombwati mbona no maita magana otombwati tigangende nje bweka mbaka eso mwana oria omonya no mwana oyu muswati nyanari ngakikise ngo mwana no ari bono na bwati ngo ikarugoroga iga mwamuro minde nyumba ne rura igarende abo oyu muswati oyu pamera kwa no rero no komyaka guchiano mwana ibiru ko mwana taiyo onkani ya yo mwana ti mwana aromete mwana mumuro minto orio osire to mochokoroyi mwana oyu mbolire totaraji gotabuki ombonu oyo to koiwe bikuru nane ngo mateire no muro iganyore nyaruke no mwana ukari kumuita nande to minyoke twamyoka na pamera to gwikaga to gonya no mwana osire mwana ngesonari omwana bari gesona ndo chinga akire ko rumo tuigoro lakini njimna namuri omwana igo okoro nga akire ko rumaiga no abimbete bono chimna bo muro chimna ari okoboko gabwete bana bari uchesa komo bakagwa akabune karo abana barori ari uchesa komo bari wako mupira mwana oyo ane gaba amenyete chirandi bagasinyana no mungu subati ya bwat kara basinyana tukayana ngara gambe kineke na gambe telim bagande biaya omwana nje amusubati adanje ngomwana nangare ngene ngade mwana no makano muira na kwa nanje desamana kabwa atikirwo mwana hande tuketa kole yali ngara misi chuma na ndo mwana wo nkanyaro mwana wo ngoboli mama isanga kinane kimwakora ngana mwana aje dawat nga mwana agairete nando ndate lontubutira abamenyete jirandi ejo osubati akamuka kagendo rwao somuga ko muona ngwana kumuboli ngakibana nganje tinta kitimo mudo jipi toto kitimo mura mwana le ngomwana na ngangende ngabora lende kanjire ko iro mwana tigo mwana akine ngamate mwana eno yano noira muiso no achaira ne bwana akendo mwana agacha kamenya irandi mumuno na arugo mabuka mukanya irandi agacha bona amusubati ominto kerajo mwana akaba iga muchusi na negwete mwana muri bune kirako akaboko chibe asankoria ngoni nde metera iga ngenda kurwa lio mwana